thubulphuh dingin ah Paunak a lian 23, a neu 22 panin ah 25 hong teel ing. Paunak 23, 22 panin ah 25. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Thuman, pilna, siamna, thungaihsut theihna lei in, zuahkhiat dingin tuate pammaih lua hi. Ta hoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Topa na kammal i tanciat ni thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni a beisa kum masa lai-in ah zong Sia Khen Mang ahi zongin ah hih la hun zat ding tamveipi mah zong gen zel uh a, keimah le keimah buaina tuamtuam le pawlpi ah zong tavuan tampi kinei ahih manin hun hong kingah thei het lo kawmkal ah tu tungin ah hih lai-ah hun zang thei dingin ah hun manpha ka ngah manin ka lungdam hi. A diakdiakin ah Tamu Full Gospel panin ah Sia Do Pau bang om thei manin ka lungdam a, amah hong om thei ding bang thei hi lehang, amah bang hun ngahsak hi lehang, kei a sangin ah etlawm zaw le a manpha zaw tampi gen thei ding hi cin lungngai ing. A masa in ah pate tawh kisai bel zong i lasakna, i thugenna a kipan letsong i piaknate kicing ahih manin ah tampi gen ding zong ngaihsun khol keng in ah, kong zat cilna ahih manin ah tuni-in i pawlpi min tawh kisai tawmkhat gen nuam masa ing. Kong et ciangin ah naupang tam ka sa peuhmah a, Kawlten Kalaymyo a cih mah bangin ah Kalaymyo taktak pen no a kipsak hi uh teh cin ngaihsun ing. Tua ahih ciangin ah Kalaymyo naupang khua taktak hi in ah, Gawsen bang a kiphuak nai lo hi leh no pen Children Church naupang pawlpi kici leh a kituak mahmah dingin ah ka ngaihsun hi. Ahi zongin ah, no kong muh ciangin ah Khalkha tun ma deuh Chuncung khua phawk mahmah ing. Khalkha tun ma taithum Chuncung khua pen Pilam dungah om in ah taithum bang gamla hi a khua uh pen. Pilam a teng uh ahih manin naupang tam cih taka tam in ah mawtaw tawh khatvei ci phial lian pen a veilam a taklam simkhawm le naupang 200 bang kisim man mawk ahi ve. Tam cih taka tam. Bang hanga tam hiam cih World Vision ten ah thei nuam ahih manin ah a khua va pai in ah hausate khawm in ah thu dong hi. Bang hangin no khua naupang i zat tam hiam a cih ciangin ah hausa pang ding tom in ah, siate aw, ko khua pen mei nei lo hi ung. Mei nei lo ka hih manin ah khua mui peuh leh lup kul a, lum leh zong sep ding dang om lo ahih manin a cih ciangin ah siate in tua zah tua zah gen tel ta ung, mei hong pe nung, mei hong pe nung ci in ah naupang tamna pen mei mialna hang, mei om lohna hang na hi gige cih pen amau muh ahih manin ah Chuncung khua ah mei nasiatakin kipia hi. Khalkha tun ma taithum Chuncung khua hi. Tua manin ah diakdiakin ah tuni in ah Gawsen a kici pawlpi hong piang a, Mangkam in ah Gawsen i cih zong, Gawseng i cih zongin, Kawl lai in ah Gawsian ci zongin ah a tuamtuamin ki-at a, mawtaw tungah hi ta leh, sai ah hi ta leh, inn min hi ta leh, hih min pen a kideih mahmah min khat hi cin lungngai ing. Tua manin ah pawlpi ah min a kiphuah ciangin ah nam thumin kiphuak a, gentehna in ah Tahan Sihzang Tuiphum Pawlpi, Leipi Sihzang Tuiphum Pawlpi cih bangte pawl pen minam min a la lian uh hi in ah, Sihzang cih kammal bulphuh in ah, Kali CN Baptist Church, Leipui CN Baptist Church le Kali, Tahan CN Baptist Church. Tuate khawng pen amau minam min bulphuh hi. Gentehna in Zangkong ah TBCY zong Tedim Baptist Church Zangkong hi in ah, Tedim mi teng cih kammal kibulphuh hi. Tua pen minam bulphuh, kampau bulphuh pawlpi khat hi in ah, tuate pawlpi pawlkhat leuleu pen Lai Siangtho sunga om min a bulphuh om ahi ve. Gentehna in ah Sia Do Pau pawlpi lui bang Zion Baptist, Zion Assemblies of God, Zion AG cih bang pen Zion ahih manin ah Zion mual Lai Siangtho sunga om min. Emmanuel Tuiphum pawlpi bang zong Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian om hi ci in ah Emmanuel Lai Siangtho sunga min khat a kila hi. Gentehna tungtuang bangah AG pawlpi pen Moria Tuiphum pawlpi kici in ah Piancil 22 kila hi in ah Isaac, Abraham in Pasian biakna dinga piakna mun mual min ahi hi. Tua bangte pawl pen Lai Siangtho sunga min khat bulphuh a kiphuak min ahi hi. Tua ciangin ah mun min om in ah, Munlai Tuiphum pawlpi, Tahan Tuiphum pawlpi, Singunau Tuiphum pawlpi cih khawngte pen a mun min hi. A mun a omna zatkuat min la in ah min a kiphuak hi a, tua bangte pen min veve lakah a omna phual bulphuh min ahi hi. Tuni in ah Goshen a kici, Goshen a kici, Goshen AG, tua pen koi lai pana kila hiam cih a makaite bel dong ngei khol kei sam bengin ahi hang, Lai Siangtho sung i et ciangin ah Goshen a omna mun thum na om a, a diakdiakin ah Egypt gam Nile gun i nisuahna lam i a sak lam, Joseph khan laitaka Jakob le innkuante ten nadinga Pharaoh kumpipa'n a piakna mun, ahih kei leh Joseph mahmah in ah a pianna pa le ama innkuante mah ten nadingin a piakna mun, tua tak pen Goshen mun na kici in ah, Piancil 46 a neu 28na ahi hi. Tua pen Piancil 47 a neu 6na ah, tua mun pen leihoih penpenna mun hi kici hi. Halleluiah. Tua mun pen leitang a hoih penpenna mun hi kici hi. Tua ciangin ah Paikhiatna a lian 8 a neu 22na le Paikhiatna a lian 9 a neu 26na ah, tua Goshen mun pen Israel mite Egypt pan Khanaan gam a pai uh ciangin ah, gimna nasiatakin nam 10 bang kitungsak a, kialtunna, uiphuk tamna, a gun sisan suahna ci-a kipanin ah, na lamdang gialpi kiatna cih khawng nam 10 khawng kitungsak hi. Ahi hangin ah Paikhiatna a lian 8 a neu 22, a lian 9 a neu 26na sungah, tua Goshen munah haksatna tut laitakin ah kial, gialpi bangmah kia lo hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangmah kia lo hi bek ci lo-in ah, tua lai mun pen thokang om lo, mun siangtho, gam siangtho le Pasian i tuamkoih vilvelna, Pasian tuamkoihna mun hi cih Paikhiatna lian 8 a neu 22 dena ka cihna sungah om ciat. Tua manin ah Goshen mun pen mun leitang min hi a, mun le gam min hi a, mun siangtho, gam siangtho ahih banah, Pharaoh kumpipa thupiakna tawh Joseph le innkuanpihte, Jakob le innkuante tenna mun ahih banah, tua lai mun pen mun siangtho, leitang a hoih penpenna mun, thokang le thovom lohna mun, Pasian tuamkoihna mun hi ci-in ah om ngiat hi. Tua ahih manin ah tua lo mun dang nih ah Goshen cih mun om a, Joshua a lian 10 a neu 21na ah Palestine gam khanglam Gaza le Gibeon mualtung gam le Negev kikala a om khua khat zong Goshen kici a, a tomin gen ni ci leng Gibeon khuagei-a a om mun khat zong Goshen kici a. Tuate Joshua lian 15 neu 51na sungah Judah nitumna gammual tunga om khuate lakah khua khat zong Goshen a kicihna mun om hi. Tua maninah tuninah hih Goshen AG pawlpi inah Lai Siangtho sungah Goshen min tuamtuam nam nih nam thumte lakah kuamah bel dong ngei kei sam ing in, Egypt gama Joseph le a innkuanpih, Jacob le innkuanpihte tenna mun, Pharaoh kumpipa piakna mun, leitang siangtho, leitang hoih a kiciaptehna mun, thokang le thovom lohna mun, Pasian tuam koihna mun, tua mun kila hi ding hi cin ngaihsun ning. Topan thupha hong pia ta hen. Tua maninah i min mailamah phawk a, Pasian in tuam koih vilvelna mun hi cih phawk a, thokang le thovom lohna mun hi cih phawk a, i siangtho nuntak sawm le i min i nuntak sawm le tuninah Khristian nuntakna sungah niam nawn lo ding hi hang. Goshen ah tengte hi hang. Goshen mun ah tengte hi hang. Beh le phung min hi lo hi. Minam khat min hi lo hi. Zi tawh kipan ahih gamla hinte peuh ci mawkmawk kei un. Hi lo hi. Goshen mun inah Pharaoh thupiakna tawh Joseph le innkuanpih, Jacob le innkuanpihte ten nadinga Pasian tuam koih vilvelna mun, leitang gialpi na khak lohna mun, Egypt gam haksatna nam tampi om taleh bangmah sukkhak loh dinga Topa tuam koihna mun hi cih Topa min tawh thu masa hong gen nuam ing. Tua Topan minthanna ngah henla, tua Goshen nuntakna a cing thei ding le a kipsak ni inah i vekin ah lungdamna tawh khut beng inah kipsak phot ding hi hang. Nambat nihna, tuni pen pate ni hi. Pate ni, a taktak a pa ni te cih mawkte innkuan tawh pa bel nih le thum sisang. Pa ni, pa i ni, nute ni masa inah Mekha in tun June kha nipi 3na ah pate ni hi. A lamdang mahmah pate ni a phuan pen, nute ni a phuan pen Anna Jarvis hi inah, pate ni a phuan pen Sorona Mrs Dodd, Smart Dodd hi inah, hih lama pen nute ni a phuankhia Anna Jarvis hi. Kei lama pen pate ni a phuankhia Sorona Smart Dodd hi inah, America mi vive hi. Pate ni a phuan zong numei mah hi inah, nute ni a phuan zong numei mah hi. Hih lam phuat pen numeite talent mah, pasalten muban lo inah. Tua hi inah nute ni a pian zawh kum 100 val ta a, pate ni a pian a sawt hang 72 kuma kikipsak pan ahih maninah kum 50 pha pan hi. Nute a zah lang, pate a zekai zaw a. Tua maninah hih Sorona Smart Dodd pen a nu si inah a pa William Judson Smart in, William Judson inah a nu tavuan pa tavuan gawmin semin a tate a pattah manin a tanu Mrs Dodd inah a pa sih zawh, a nu sih zawh cianga pate pahtawi ding hong bawl hi a. Tua pen ama phuat le leitung bup a kipsak kikal pen kum 70 val bang sawt zen hi. Tua nunginah pate ni tuni dong kipahtawi hi a. Tua maninah a ni pahtawi i hi kei a, a pate pahtawi i hi hi. Tua maninah amaute om nawn lo a, amaute phuatsa a nute ni pate ni a zangzang hi hang. Tua maninah hih lim pen a muh nading haksa mahmah in kei laibu no khat a ka muh kiau khat ahih manin ah pawlpi zum a suan dingin nute ni le pate ni a phuankhia. A tangthu bel laibu tampi ah mu nu cin a man muh nading haksa ahih manin ah pawlpi lam panin ah khat in makaite khat in sang unla i pawlpi zum ah na na suansak un cih letsong in ang pia nuam ung ei. Pate ni, nute ni khawng tun ciang nu le pa nei lai ta dingin ah nuam mahmah ding a, ahi hang ko nu le pa nei nawn lote a dingin ah lunglen khuangaihna ni khat peuh suak thei hi. 92 May kha ni 6 ni-in ah ka pa nong nusia a, 2012 September 18 ni-in ah ka nu nong nusia in ah nu le pa cih ka lawh tangtang uh hangin ah hong dawng ding kuamah om nawn lo-in ah, nu le pa a nei nawn lo bek kihi lo-in ah, nu le pa cih kammal zong ko a dingin ah a nungta nawn lo a suak hi. Tua manin ah tuni-in ah pate ni i pahtawi theih nadingin nidangin ah kei zong ngaihsunsun in ah ka pa ka phawkna tawh laibu bu khat bawl ning ei, ka nu ka phawkna tawh laibu bu khat bawl ning ei ci-in ah ka ngaihsun a, a masa-in ah tua bang ngaihsutna ka neih laitakin ah ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, a nu nei nawn lo, pa nei nawn lo pen kei bek hi tuan lo-in ah, mi tampi zong nu nei nawn lo, pa nei nawn lo mawk ahih teh ci-in ah ngilhmawh zua ngaih, ngilhmawh tunnem ci-in ah nute tawh kisai laibu bu khat bawl in ah, pate tawh kisai laibu bu khat bawl in ah, tua pen Kawl lai in ci leng na phet lah, hih lamah pa, a kilehbulh a, a lehlamah nu, nu thu a lang, lehlem leuleu pa thu a lang in ah laibu bu 1000 ka bawl hi. Pasian hehpihna tawh kideih mawh lo ahih manin ah bei kiuhkeuh a, ngilhmawh tunnem, ngilhmawh zua ngaih, pate tawh kisai le nute tawh kisai hih banga gen hun ding cianga gen nadingin ah a bawl ka hi hi. Tua khit ciangin ah nute tawh kisai zong lai kia tam lua mahmah ahih man tua teng gawmgawm in ah ngilhmawh tunnu min lawhna ci-in ah bu nih ka bawl a, tua ciangin ah Zion tunnu ci-in ah bu khat ka bawl leuleu a, nute tawh kisai bekbek pen hih tawh bu li ka bawlna hi ta in ah, pate tawh kisai pen hih bu khatna hi in ah, tu-in ah bu nihna ding ka zo dektak a, pa tawh kisai bekbek article 33, laimai 160 a pha, a sawt lo-in ah hong thuat ding a, a thulu pen pianna zua pa paak bang tawi ni cih thulu hi. Tua hi in ah a Zomite lakah pa le nu pen a kibang, pianna nu pianna pa hi napi in, nu pen la zong tamzaw, pahtawina zong nopzaw, bang khat in ah i nei a, pa pen tam pha lo se hi. Khuptopa mahmah in zong Zolai-ah ka pa ka it sangin ka nu mah ka it zaw hi cih lai hong sinsak sawnsawn ahih manin ah, tuni-in ah nu pen pa sangin a it zaw, nu in zong pa sangin a tate hong it zaw bang khat in ah khansa hi hang. A taktak a ci leng pate nuntak nading zongin ah, nute in inn ah hong don hong kemin, amau tawh tam bei kithuah mun zaw i hih manin ah, i pate sang mu mun zaw, i pate sang kinai zaw i hih manin, nu tawh ei tam bei pia kithuah zaw hihna tawh it zaw i hi a. A hang i nuntak nading taktak pen a zong pate hi in ah, a zek nute hi a, a ne pen tate hi hang. Pa in zong, nu in zek, tate in ne hi in ah, tua banga nungta dimdiamte i hi hi. Tua manin ah nu khempeuh zong na pahtawi huai khin khol lo a, pa khempeuh zong na pahtawi huai khin khol lo hi. A pahtawi huai mahmah nu tampi om bang mah in, a pahtawi tak lo khol lo nu zong, nu gina lo zong tampi mah om a, tua mah bang pa zong a gina lo zong tampi om veve in ah, a gina zong tampi mah kiom veve ci ni. Tua hi in ah, tua pen a vekpi in ah gina hi kici thei lo, vekpi in gina lo hi zong kici thei tuan lo hi. Tua hi in ah i Lai Siangtho sung i et ciangin ah, nu cih bekbek pen 245 vei bang na om a, pa cih bekbek pen 852 vei bang na om in ah, a zah thum a zah li in ah nu sangin pa ah na tamzaw hi. Pa cih kammal pen Malakhi a lian 2 a neu 10na ah, eite khempeuh in eite a hong piangsak Pasian ahi Pa khat bek nei hi lo i hi hiam, ci hi. Tua manin ah Pa cih kammal i khiatna pen eite a hong piangsak, a hong bawl, i bul, i nak, i pianna, i lutang, i makai cihna hi a, Malakhi a lian 2 a neu 10 in tua khiatna bun mahmah in om hi. Tua manin ah, pa aw na cih ciangin ah, numei hi lo, na pa pen pasal ahih manin pa aw a ci hi loin, hong piangsak pa, ka bul aw, ka nak aw, ka pianna ka bul ka nak aw, kei a dingin ah hong piangsak pa hi teh, hong bawl pa hi teh, Kawlkam in ci leng phan sen sin hi teh cihna tawh pa cih kammal a lo hi hang. Tua manin ah Mate lian 6 a neu 8na pan 10na ah zong, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen i cih ciangin ah, Pasian pen pasal hi, tua manin ah Pa aw a ci hi lo hi hang. Papi khat in thu ngen in, Topa Pasian aw, kamsiam hi leng ka pate in zong pang cei man ko bel pu kong cih ding hi a, a cih phial bangmah in ah, Pasian pen pu ci taleng, gang ci taleng, Pasian hihna taktak lo khin zo tuan lo a, a hang pa na cih ciangin ah, a khiatna in hong bawlpa, hong piangsakpa, Pasian pen hong bawlpa ahi, hong bawl ahih manin ah tua kammal a lo tawntung hi hang cih tua i tel ding deih. Lai Siangtho siamte in pa pen hih leitungah pa khat tek nei hi hang, nu khat tek nei hi hang. A lungdamhuai mahmah khat ah mihingte in pen nu le pa nei in ah, ganhingte in nu nei napi in pa nei lo hi. Ganhingte pa cih bang na, amau pen pitu paipit si hi in kizang khawm ahi ve. Ei a pen tuamtuam neih ciat hi hang. Ganhingte in zong nu nei ciat, bawng in zong nu nei, keel in zong nu nei, ak in zong pi nei. A hang a pa uh om tuan lo. A tate in a pa zong thei lo, a nu in zong thei tuan lo. Pa nei taktak pen mihingte bek i hi a, pa tuam nei eite bek i hi a, a hampha i hi hi. Tua manin ah tua pa nangawn zong Lai Siangtho siamte in ah pa pen khat bek nei lo hi hang ci ahi ve. Pa pen nam guk bang kinei hi ci zen hi. Tua pen bang pa teng hiam cih leh, vantunga om kote Pa, i biak Pasian i Pa hi ci. A nihna ah leitunga i pa mahmah, eite hong piangsak pa i pa hi. Tua banah Kawlten ah muiphah khen le cuiphah khen cih nam nih nei. Gentehna in ah pa khat in ta nei in, a pa in vak kilkel loin midang khat in vak. Tua pen a pa ta ahih hang, a vak taktak pen cuiphah khen khat om em, tua lo a pa mah hi ci. Muiphah khen, a piangsak pa a om bangmah in a vak pa om leuleu. Tua manin ah muiphah khen le cuiphah khen, a vak pa le a piangsak pa, pa nam nih bang om lai hi. Tua banah kha pa zong om lai hi. Gupkhiatna i ngah theihna, camp i lut a eite pianthak theih nadingin ah counseling bawl pa, lungdamna thu, gupna thu i san theih nading hong hilh siapa, sianu, numei hi ta leh zong tua pen na kha pa hi mawk, na kha nu hi mawk. Huih ngen phah khen, huih ngen a me, huih ngen mih khen, kha lamah nu le pa zong kinei lai hi ci. Tua banah pawlpi zong nu le pa nei lai hi hang. Ni khat ni ciangin ah den a i sumpi dong tek hong teek nong dingin, kum 70 hong val dingin, pate ni khawng cianga puanten ngah khuaikhuai hong pai khuaikhuai dingin ah pawlpi nu le pa hong hi ding uh ahi ve. Tua bang dana a tendaw phah khen, father, church father a kici, pawlpi nu le pa kinei, mi masa, nu masa, pa masate hong teek hong guai ciangin ah, tua zong tuni-in ah pa mah hong hi veve a, a tendaw phah khen, a tendaw mih khen hong hi veve. Tua banah i tenna zat kuata zong tuni-in ah khuanu khuapa ci om lai uh lel. Zat mih zat phah kici-in ah khuanu khuapa, i tenna khua le tui-ah nu le pa banga i zat hong om ahih manin tuate zong nu le pa hi veve hi ci. Nu le pa tuni-in ah i inn a i pa bek hi lo, kha pa, taksa pa, vantung a mi pa, na pianna na pa hi lo, hong vak hong khoih mahmah zong pa zong om thei, khuanu khuapa zong om thei, pawlpi nu le pa zong om thei lai-in ah pa nam thum nam li nei hi hang cih a thu masa in gen nuam ing. Pate ni ciangin ah thu ka gen zelzel a, a yang kei gen dan le mi gen dan kibang khol lo hi. Pawlkhat in ah pate ni ciangin ah pate thupina bekbek gen in ah zaknop mahmah hi. Pawlkhat leuleu in pate ni ciangin ah tate pahtawi zia ding khempeuh gen in ah zaknop mahmah hi. A yang tuni-in ah ken pate ni simin ah ka gen thu pen pate tavuan le nu mahmah a tan zong a pa it kik ta, a ki-it tuah pa ta, a kikhual tuah pa ta, a kizahtak tuah pa ta ahi ding uh, tua pen a tavuan ciat uh hi. Bang hangin Mrs Dodd in a pa pahtawina ni phuan hiam? A nu a sih ciangin a pa in ah zi dang nei-in a tate awlmawh lo hileh tuni-in nu pate ni piang lo ding hi. A pa in a tate taisan loin na don na kem na vak na khoi a sih tawp dongin ah a don manin pa tavuan le nu tavuan a lakhawm ahihna tawh ka nu a sih ciangin ah nute ni kibawl ahih leh ka pa in kengkepnate ci-in ah pate ni phuat dingin ah a vaihawmna na hi. Tua manin ah pa khempeuh pahtawina i ngah ciang zi nei peuh leng pate ni pahtawina bel ngah kha ven. A vaihawmte vaihawm siam danin a yang a pahtawi huai taktak pa i cih pen a zi tunga tavuan a zo, a ta tunga tavuan a zo, pa tavuan a ci taktakte bek mah a pahtawi tak, pahtawi huai ahihna. Tuni-in ah letsong ngah khin hi tek i suang sam kei ni in. A ngaihsun thei taktak leng lawptaka san ngamhuai khol lo. Den khawng ciangin a dial khawng khawm kik dinga, pawlpi ap kik dinga kilawm zong om kha mai thei ding hi hang. Tua ahih manin ah bangbang hi ta leh tuni in ah pate tavuan gen ni ci leng zo lo ding hi hang. Kei zong lai tampi mah at ing, lai tampi mah sim ing. ZCLS laigelh kidemna ah pate thupitna, ZCLS Silver Jubilee lai in zong ka gelh a, Pasian hehpihna tawh khatna zong ngah ing. Leipi ah pahtawina hong kipia hi. Tua ahih manin ah pate tavuan lam gen ni ci leng zong gen ding tampi tak om mawk ahi ve. Zi nei a ta neih ciang tavuan a zo khi lo. Ta a pian nak leh pa tavuan, vak ding, khoi ding, kep ding, it ding tavuan hi mawk hi. Tua manin ah itna i cih pen tuni in ah na ta it in cih cih zong kul lo a, ta i neih nak leh i neih ma nangawn a ta a ki-it. A pian ma nangawn un a nu le pa in ah tate it khin. Sunga naupai lai nangawn in a puan ding a khuikhol khin. Hi in ah nu le pa lam pan tate it in cih ding bel a kul nawn lo hi. Ahi hang a it khol lo mi nam veve. A beisa kum 5 lai in ah Malaysia gamah zingsang in ah ka gei gei ah, mawtaw paina ka gei ah, handbag pi, suitcase pi, handbag pi lian mahmah khat om in ah, tua ka gei gei ah pen kikoih hi. A gei la kuamah mahmah lo in ah a den ciangin ah tua handbag hong tang hi. A handbag hong tang lutlut mawk ahih man lamdang sa mahmah in ah gei nasemte in ah, hih pen bang hiam? A gei la kuamah mahmah lo. Tua pen a tawpna a gei a tawh om ahih manin a tawh lai in ah a handbag a hon uh leh naupang khat na om mawk ahi ve. A nu le a pa in ah gei a koih leng ka ta pen khat teitei na la ding, na kem ding hi. Nu le pa in kem nuam nawn lo hi mawk ahi ve. Kem zo nawn lo, kem nuam nawn lo ahih manin ah ka gei a koih leng khat peuh pen na la ding a, na si lo ding hi cih ngaihsutna tawh zing tungin a khualzin ding bangin a lol mahmah in ka gei ah a koih na hi mawk hi. Tua bang dan mah in ah ta zuak nangawn om veve a, khatvei bang Kawlpi lam ka vak leh tanaute in khat ah ta khat na nei mawk uh a, e, no ta nei maw ka cih leh na nei uh ngei. 30,000 a ka leuh hi. Thungetna tawh hong apsak o ci-in ah ka apsak hi. Ningkum lam in ah Ngalbual veng lamte khat hong tai in ah, sia aw, nau na deih ding uh hiam, 10,000 bek hi ci-in ah, a phaute dan khat in ah hong lim zuak zawzen in ka laisai. A vak ding lam haksa in a neih ding lam haksa kei ei. Muimiu zi haksa in tholo zi bel ol mahmah kisa in, lei zo kei nu ngei, la zo kei nu ngei ka ci. Tua bangmah in ah hih i zanggam nangawn ah ta neihte ading, ta nei lote ading tholo zi a sem nupi cidam hon khat om a, 10,000, 20,000 nangawn tawh ta a zuak, a pia, a phal tampi om hi cih mu hi hang. Tua manin ah tuni in ah pate tavuan in bang hiam? Late 128 tang 1 pan tang 6 ah, Topa zahtakin ama thupiak nuam a sa mite thupha ngah hi. Na khut tawh na sep thaman na ne ding a, na ma bangin ah na daupai ding hi. Nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hi lel tawh kibang ding hi. En un, Topa zahtak mi tua bang thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, Jerusalem nopsakna mu ta in. Na tute mu dingin Topa in hong siam henla, Israel tungah nopna om ta hen ci. Pa in innkuan sung tavuan tampi tak nei a, a zi a ta vak le khoih ding bek hi loin, a zi a tate a gah theih nadingin lenggui gui zam banga a zam theih nadingin, tau bawlsak ding tavuan a neihna, tau dawhsak ding tavuan a neihna, a tate kha lamah taksa lamah olive no dawng banga dawnga, nu le pa a lungdamsak, nu le pa a zahtak, Pasian a zahtak tanote pian nadingin pa in tavuan lianpi nei hi cih i theihsa hi. Tua manin ah Paunak 11:29 ah, a innsung a ukkhial mipa hawmsuak dinga, mihaite pen mipilte sila suak tawntung ding hi ci. A innsung a ukkhial mite hawmsuak ding hi ci. A ukkhial mipa ci tektek. Kawl lai bangah, mimi engku oksumaro turi liku a muikhai yami. A innsung a ukkhial mite pen huih bek luah ding uh hi. A innsung a huih bek luah ding hawm ding hi cihna hi. Tua manin ah bangbang hi ta leh tuni-in ah Lai Siangtho sungah etteh tak lo pa tampi om a, etteh tak zong pa tampi mah om hi. Gentehna etteh tak lamah gen ni ci leng, Job bang zingsang zingsang simin a tho baih in, a tate siansuah a, a tate phayah tawh kituakin ah mehal biakpiakna pia hi. Bang hiam cih leh Pasian, ka tate in Pasian samsia kha in, a lungsim sungah Pasian a samsiat kha ding ka dah man hi ci-in ah, tua bang zingsang sim i hih den hi cih Job lian 1 neu 5na sungah om hi. Job a tate a lian 22 sungah leitunga melhoih pente hi ci-in kiciamteh hi. Tua mah bangin ah a hoih lo lamin gen ni ci leng, Adam le Evi te bangin ah tapa Kaina le Abel nei a, Adam le Evi Pasian a piansak masa, a bawlsak masa, a bawl masa hi napi-in ah Pasian a biakna lam uh Lai Siangtho sungah om lo hi. A tate in Pasian bia napi-in a tawpna ci leng a tate kithat lai mawk hi. Unau nih kithat, unau nih kihingthah, a pate la Pasian bia lo, a tate biakna tua zah buaina piang hi-in ah, tate panta het lo ahihna Adam le Evi bang etteh tak lo lamah tua bangin a kimu thei hi. Etteh tak lamah gen ni ci leng Hana le Elkana bang ta nei lo kim lai, ta nei dingin ah thu ngen uh a, siampi Eli omna mun Silo ah thu ngenin, Hana in khitui naptui le lungsim tamkhama a ngetna tungtawnin ah tapa Samuel hong nei hi. Neihna bek hi lo, Topa a pah lian ahih manin ah Pasian in thupha pia-in, tua Samuel pen kamsang suakin ah, siampi suakin ah, thukhen mang suak hi. A nu le pa limtaka a ap manin ah kamsang, siampi le thukhen panmun lian mahmah thum a nei Samuel hi a, David kumpipa sathau a nilhpa zong Samuel mah hi. Nu le pa pattah le nu le pa tavuan zawh le zawh loh bangzah kikhai. A hoih lo lamah gen leuleu leng siampi Eli bang siampi napi, a siampi tavuan zo lo, a tate limtaka pantah lo hilh lo, a tawpna ah Pasian bia dinga hong pai numeite a taten mawhpih in, a pa biakpiakna nawngkaisakin a sate lepsakin, sikkeu kakhawng tawh lepsakin ut bangin neksak uh a, a tawpna ah a tate tapa nih gal sungah si-in ah, tua zak takteh siampi Eli zong thalpukin a si hi. Siampi ahi hang zi tungah tavuan zo lo, ta tungah tavuan zo lo ahih manin, a tawpna ci leng sih nuamin si lo a, a innkuan sungah siampi gui kitat lian in ah, siampi panin ah kikhawlsak ta hi. A khanggui in ah sup lo hi. A hoih lamin gen leuleu leng Noah bang pa kician mahmah hi in ah, tuicin tung ding a cih takteh teembaw lama a zi phunna kimu lo, a tate phunna kithei lo, a monu phunna om lo a, kum 120 biak teembaw lam zen hi. Tuicin a tun takteh a zi a ta a mo a tu teng tawh teembaw sungah lut a, sih nading panin ah innkuan bupin honkhia hi. Pa kician, pa tavuan a zo, a ta tungah, a mo tungah, a tu tungah a zo Noah etteh tak hi. Etteh tak lo lamin gen leuleu lehang Akhan, Joshua le a pawlte in ah Ai khua sim uh. Amaute in ah Ai khua lel mawk uh. Jericho kulhpi cimta zo napi in ah Ai khua khuaneu mahmah khat zing zawh dinga a ngaihsut lel uh pen zo lo. Tampi tak si, tampi tak kiman, tampi tak liam le bai. Bang hanga zo lo hiam cih a ki-aitut ciang Akhan in van na gu. Akhan in a galte kiang pan van na gu. Paguta, paguta na hi. Ama thuman lohna hangin ah Ai kisan a kitheih ciang suang tawh kideng lum a, a tawpna ci leng amah bek si loin a innkuanpih khempeuh kithat lum. Pa hanga ta a suakta om a, pa hanga innkuan bupa thah le mat a thuak om veve. Khat gen beh lai lehang, Ahasuerus kumpipa khan laitakin ah Judah mi khempeuh thah lup ding a geel Haman om a, Esther numei no i hangin ah Judah mi khempeuh thah lo dingin ah kikhensat kik hi. Ahasuerus kumpipa tungtawnin, Esther tungtawnin ah tua thah loh ding banah kua vaihawm hiam ci hong pai in ah, Haman i vaihawm hi ci a kitheih ciang, khatna ah Mordekai thah nadinga a vaihawmna pi 75 khuam tungah Haman kithat hi. Na lung a kim nai hiam? Kim nai lo. Bangci leng ut na hiam? A innkuanpih khempeuh thahsak un. Haman i innkuanpih teng kithat. Na lung a kim nai hiam? Kim nai lo. Gam le lei sungah a minam khempeuh thahsak un. Mihing a tul lomin a kithat in ah, khati ginat lohna, Haman i manalu, mi hazatna, mi bawlsiat nopna, Mordekai bawlsiat nopna hangin ah ama tungah kilumlet in ong tunga, a innkuan bup, a minam bup in ah thahna thuak mawk uh hi. Tua manin ute naute, tuni-in ah pate ni-in ah paten tavuan i zo takpi hiam? Ka zi tunga tavuan ka neihna, ka mo tunga tavuan ka neihna, ka tate tunga tavuan ka neihna khempeuh ka zo hiam? Zi neih manin ah pa ka hi lel hiam? Pa ci a khiatna taktak ka nuntakpih hiam? Aramaic kamin pa cih pen Aramaic ten ah Abba, Abba, ABBA ci a, Garik ten Peta ci-in ah, a khangsakpa, a khoi, a vak, a pantah cih khiatna nei hi. Tua tuni-in ah i tangtungsak hiam cih pate lam pan i ki-et dingin ah deih ing. Tate lam panin ah gen leuleu le, bangbang hi ta leh tuni-in ah i mai-a Happy Father's Day gei-ah lim khat om in ah, papi khat in a tano lampai sinsakin leng tungah a sawnna om a, a pamah lungtang khat om hi. Lungtang in ah itna cih lahna hi a, pate ni-in paten tate hong pattahna i muh nading lim ahi. I suah tungin ah bangmah i thei kei a, aknote keuh khin peuh le ciakciak ci thei in, vatawtte keuh khin peuh le tuibual thei pah a, uinote, kelnote suak khin peuh le nawi ne thei pah hi. Mihing pen ganhing sang niamzaw hi hang a taktak ah. Akte pen a keuh khit ni sawmte pau ham thei pan ci om lo ahi. Keuh khin panin ham thei pah. Bawngno zong suak khin panin ham thei pah. Sakol zong suak khin panin ham thei pah. Mihing pen i suah khit liana i theih bang hiam cih leh kah bek hi. Kah bekbek kithei in ah, nuih nangawn pen kha guk ciah, kha guk khawngte nuih thei lo lan meh nuih, sawi nuih, vei nuih, tak nuih hi lai hi. Tua zah dongah a kisinte hi a, pattahna om kei leh ganhing sang a niamzaw ding, mihing a piang kilkel lo dingte hi. Tua manin dena Kawl la sakna sungah, Pa aw, nong pattahna tawh kei ciang tung hi. Pate pattahna, nute pattahna om lo hileh ganhing bangin a ei, ganhing sa a niamzaw dingte hi. Pau i kisin, pai i kisin, an nek i kisin. Tua zah donga ei a kisinte hi. Khangnuite naungek sidat a cih bang sidat taktak mah hi a, don cih taka kidon, kep cih taka kikep, ihmu lo, lusu lo, gawllawh, natlawh, satlawh lianga, cingtui guh kanga i kidon teh mihing a piang mialmial pan hi zen hi a. Tua manin ah tuni-in ah nu le pate, taten it ding bel gen vet om lo, it ding. Hih tan ciang ka tunna ka nu hang hi, ka pa hang hi. Hong piangsak bek hi lo in hong khoi hong vak, hih tan ciang hong tungsak ka nu ka pa hi cih tua pen theih loh, theih loh. Theih loh ahi thei lo, theih loh, theih loh hi. Tua manin ah tua ciang lawmlawm theih loh hi leh lah a bang hi mawk ding hiam? Kelpilte in ah a nu nawi a nek ding teh kel in khukdin se ta zen hi. Na mu ngei uh hia, kelno khukdin? A nu nawi nek ding teh pawlkhat khukdin hi ei. Ei bel khukdin gen loh, a langkhat zong i nek loh pen zong min ne khan teh cin a mana lu ceih tawh a langkhat len gige lai hi hang. A pa'n hong nekpih kha hiam ci a. Innkuan thunget khat om in ah, no innkuan ah nawi a ne masa penpen a cih leh a pang ding vat kha mawk ci zel ei. Bangbang hi ta leh tuni-in ah nu le pa it ding. It bek hi lo in ah tuni-in ah nu le pa pen vak ding. I gam ah i ngaihsut a khoi et lo khat om ahi ve. Nu le pa vakna pen, taupa penpen inn luahte tavuan bang khat a ngaihsun khial kha hi a. Ka pa pen kei 87 May kha ni 1 ni-in ah Tahan ah tung in ah Pasian na sem tuni dong kum 36 sem ta. Tedim gam ah kum 1 sem. Ka khasum masa penpen uh 250. Tuate 500, tuate 500, tuate 600, tuate 1000, tuate 1200. Pai toto hi na, tun bel tam mahmah ta ci mai ni. A masa lama bel tam het lo sa maih cianga i nute i pate kikhen zo vet lo hi. Kumpi nasem khat in zu ne ci. A nun bang dinga nang zu bekbek ne ne na hia? Nu aw, a halamin ne leng ken kham lo ding. A tui lama ka nekte kham bek hing. Nang zong kei nek zah ne lecin kham ni teh ci bilbel ai. A zu nek kong a pi hi lo ka hi tua pen maw. Khasum nek dan a tuamtuam hi na. Ka pa nuntak lai ka pan ka khasum tam ne lo ding. Ken zong khen zo lo, khak zo lo. 500 bang hi mawk bek ahih cianga tua pen nek cing lo. Ang ka nu bilbelbel ahih leh kum 20 bang ka nu tawh omkhawm ka hih manin ah ka nek bangbang, ka nek bangbang nek khawm hi. Doctor Zambawi a pi sih kuan ciangin a khat in, "Zambawi aw, na pi an nekpih lo ding na hiam?" ci. Doctor Zambawi in ah, "Ka nekpih kei takin a si khin, a si khin kei dia. Nisim a nih vei ta kinekpih den lo maw?" ci. En bel a vok gawh ciang bek a an nekpih a ngaihsun. U le naute sap ciang bek a an nekpih a ngaihsun. Ang Doctor Zambawi in ah, "Nisim a ka nekpih den hi," ci. Tua manin ah ka nu pen kum 20 sung kei tawh omkhawm hi. A sih kuan ciangin ah ka nu in ah, "Hong vui ding pen tua hi aw. Nang kiangah kum tua zah bang kong om hang, nang kiang pan kivui thei lo ding," ci-in ah khanglui ngeina tawh limtakin ah thu hong gen ngiatngiat hi. Ka nu kiangah bangci ka hiam cih leh, "Nu aw, lunghimawh ken. Hong vui nuam sangin ah ken hong vak nuam zaw ing." Vivi viai ve maw? A vui nuam sang a vak nuam kei hi nuam zaw ing. Nang kong vak ding ka tavuan kong vui ding bel ahih leh tua a ngeinate ngeina bang hi lel hi. Kong vak khak lungdam ing ka ci. Tua manin ah nu le pate vak ding pen u pen tavuan hi tuan lo hi. Gamluah ahih teh u tavuan hi. Tate khempeuh pen i nu hong paina a khazah kibang hi. Gamluahpa kha 12, a nuai-a inntuanpa kha 8 cih bang om thei lo hi. Nautum pen hi ta lehang unau 10 pha ta leh i vekin ah nu i gil sungah i omtan kibang hi. Tua manin nu tungah thupha i bawl ding, pa tungah thupha i bawl ding, a vekin ah kibang hi. A bawl zozo, a bawl manman a hampha hi a, tuni-in ah nu tungah itna lak mante, pa tungah itna lak mante a hampha hi ziau hi. Kawlte in ah မိဘကိုကျွေးမွေးပါ ti mah ngum a ni neh. Na nu le na pa vak inla a sih teh kap ken, kap phingphing ken ci ahi ve. Ei bel a tamzaw Zo Sian Men tami tam in ah dah kidahsak in kap kei in ah hi mahmah lo, kong koliang sase. A dah lawlawmlawm zong na hi lo thei mai ahi ve. Nupi khat a lawmpa si. Dah lua, dah lua kap, "U Thang aw, U Thang aw, nang bel a thusiam, tate zite ngit mahmah hi ve tawh," ci-a a kah leh, a vengpa in ah, "A sih ma deuhin tua kammal za lem a taw, si nai lo mai ding ven," ci ahi ve. Khiatna bang, nuntak lai-a ki-it ngep lo a sihte ki-it bawl ahihna a inn vengpa'n teci lak hi. Tua manin ah nu tungah pa tungah thupha bawlna, Joseph en lehang Jakob ta 12te lakah a 11na pa hi. A nuai-ah Benjamin bek om hi. A pa vak pen, a innkuanpih a vak pen a 11na pa hi, inn luah pa hi lo hi. Tua bang lungsim a neite Pasian in thupha pia mawk hi. Tua bang lungsim a neite Pasian in makai dingin a seh mawk hi. Tua manin Joseph etteh ni. Nute neihsa, pate neihsa gam kitu a, nuntak lai kitu a, sih khit teh zum kong mang kong tung cih tam mahmah a, zon sawm lo, thupha zon sawm lo, gam kitu, lam kitu, tua bang tawh buai mi tampi tak om mawk hi cih pen tuni-in ah i tel ding deih. Nu le pa kum sawtpi nuntak ding uh haksa veve. Ka pa 68 nungta in ah ka nu 86 nungta hi. Kilehbulh lian hi. Ei teng lakah nu nei nawn lo, pa nei nawn lo tampi om ding hi hang. Nute pate vak ding en ding ci hang kum tampi ken man khol lo hi. Bang lo teng tawh nuntakna beibei mawk in ah, ei mite lah i lungsim niam, Kum 50 khawng ciang leng kiteeksak ta, 60 khawng ciang hi mahmah lo. Tedim labu la sa le la zali nung lam sa pian ta, Kaplei veng lam nga khol ta, hal lam. Sihna dak kisa le la i kum khangsak, 60 a si bang 70 a kivui, 80 a si bang a sihte za. Matpong ten khawng kikhelkhel dia ngaihsun nem thei lo. Sih khit takte kum a tam nuam mahmahte hi a. Khangno lai bel kum tawm kiut a, i ve nungak note bang kum a pha 14 pha zen nge 16 ci-in ah a kum tawm ut mahmah uh hi. Ahi hang i khang a om khit takte kum tam ki-ut mahmah, behlap, behlap, behlap. Zan ka pawlpite khat uh si 83 ahi ve. A tute khat in 90 cing mahmah in teh ci mawk ahih ciangin 90 tawh khel. Ahi hang tua zong i tel hi tuan lo. Phamawh kei. Ka pawlpite khat uh si 86. A zingte a vui dite 100. Inntek thupulakte 104. Inntek thupulak pa man Sia Thawng Nova min dah mahmah ngai zongin ah, Tonsim pana phone kiset hi mawkin 104 ci hi ci. Kei bang ung mai, bang ci a, kei mai bangah dah zuzen ahi. Dah kei o, na ut zahzah khangsak o, vantung gamah gei om nawn kei inteh. Lauaka gei lam kei, palik gei lam kei, taikua lam nawn kei. Na ut zahzah ci lel in tua kum tam hangin a piahtana kei ka ci. Tua manin ah tuni in ka cih nop in, pate i vak nop hang kum tampi kivak man khol lo. Nute tungah thupha i bawl nop hang thupha tampi kibawl man khol lo, nute hong bei mawk hi. A tawpna tuni in ah nute pate zahtak ding cih takteh, a mai uah kun ding, bia ding, tawp ding, nam ding cih hi zenzen lo. Minam tuamtuamte nu le pa zahtakna nam tampi om ding hi. Kawlte in a nu a zahtak leh a pa zahtak leh, a nu veilam a maw, pa veilam a maw tu in ah a tut loh nading lamah tu vet lo uh hi. A nu in vot a leh a pa in vot a leh thuk vet lo se uh hi. A na nek ding uh ciangin ah sikkeu khat a nu pia masa, a pa pia masa hi. En bel thunget kal nangawn a a sa ei mai a koih thei lai hi a. Sia Pum Khan Nang le Sia Khai Suan in an ne khawm. Sia Nang in ah Sia Khai Suan mai a sava khat, en ang la hi mu lo lawmlawm ci-in ama mai a koih. Sia Khai Suan, na mai zum thei bek ve, a cih leh Sia Nang in, zumna le launate hong bei ding a, tua la tomno sa ngei lo maw nang, ci lian. Mehtui bang toktok in a sa teng ei mai a khawl lian i ta khawl se cih khawng. Vial thum hong luk in tuate hia teng pai ding a, kei mai tun ta khawl ding ci a. Digli te sa tawh mehtui a. Tua manin bangbang hi ta leh tuni in ah Lai Siangtho in na nu le pa zahtak in bek ci a bia in ci lo hi. Nu le pa pen leitung Pasian hi lo hi. Pasian khat bek i nei a, vantung leitung Pasian in Pasian bek mah biak ding hi in ah, nu le pa pen it ding, zahtak ding a biak ding hi lo hi. Na biak khak leh Pasian tangah a koih na hi ding a, zahtakna lim ahih hang Zotuh kukuaina suak ding hi. Tua manin nu le pa zahtak ding hi teh, simmawh lo ding hi teh. Lai Siangtho in ci hi, Paunak sungah, a nu le pa simmawhte, bawlsiate khuamial sungah meivak kisumit bang ding hi, ci ahi zongin, vakin a mittang khelkhiatsak ding a, musa nete in a sa ne ding hi, ci ahi zongin, Mosi thukham hun lai-in ah nu le pa a simmawhte, a tawngkhate, satkhate kithat lian ding hi, cih thukham om zen mawk hi. Khat veivei i khantomna, i damlohna, i daupai lohna khawng en en lehang, ka nu tungah paukhelh ka nei hiam, ka pa tungah paukhelh ka nei hiam? Ka nu tungah mawhsut nading ka nei hiam, ka pa tungah mawhsut nading ka nei hiam, cih ding tampi tak om kha dingin ka um. Tua manin ah Topa Jesu hun lai-in ah Judah mite in ah Korban cih khat nei hi. Korban ci a khiatna pen ka nu ka piak ding van khat ka nu ka piak nop loh manin Pasian pia zaw ning ei ci-in ah Korban ci man peuh leng, ka pa ka piak ding nek le dawn khat ka pa pia nuam lo-in ah tua tangin a siate tungah pia ning ei ci-a Korban. Tua kammal tawh nu piak ding thupha, pa piak ding khat kileh kilaihsak a, kipelhsak a, Pasian min vawhna pen Korban. Tua pen Topa sun deihdek suai lo hi. Na nu nek tang ding pawlpite na piak hang Pasian lungdam lo. Na pa piak ding tuni-in ah thupha khat pawlpi na piak hang Pasian lungdam lo hi cih thei in. Korban cih kammal Judah mite zatna Jesu lungkim lo hi. Tua ahih manin ute naute tuni-in ah Zomite nu le pa zahtak nidangin kisiam mahmah hi. An a nek ding uh ciangin ah, sa nek ding uh ciangin ah, nidangin ah papite in sa at dingin hong kithawi leh tuibuk hong muam masa hi. A khiatna bang, cilvalh lo ding khat. A nihna bang, sa leplep lo ding, ne lo ding cihna tawh a kam uh hu in tuibuk muam uh hi. Sa zahtak mahmah uh hi. Tuhun bel piangthak hun hi ta ahih manin ah sa zahtak kuamah om lo-in ah, sa at kuan ding ci leh tuibuk kisakhia a, a gei a ci koih in ah, an ne dingte sa lungtang teng, sa sungkua teng bei thei mawk hi. Kawm hiam kithei lo. I sanggam vangte ten khua do ci ve. Guai aw, na cing cih pahna bel ken anbuk lamah kuamah pai lo cing, ci lian. Anbuk lamah kuamah pai kei ni, bai law koih hi. Kizahtak lo. Sa kizahtak lo, thu kizahtak lo. Khangluite na limtaka nute, pate, pite, pute khua sungah amteng khempeuh simsim in ah, nang tawh khilh in ah, ahih kei leh ciang tawh khilh in ah kholhsak ngiatngiat. Ei ate tua hi lo. I sasin salung teng e ci om nawn lo. Mailam ah i gawh kik teh ci mai ni, cih khawngin ahi in ah. 2017 March kha tungtuang ah gamlaite in ah kum 100 cin inntuankhiatna khua ci-in ah sialpi khat va gawh hi. Khua panin ah U Suan Dal lamdang mahmah. Gamlai khua khempeuh i min teng a thei hi zen ahi ve. En nau min phuak nangawn nau ap khial kei. Mo letthat nangawn, mo liah nu khawng tawh letthat mai. Khua Suan Dal pen lamdang, mi khempeuh min thei. Naungek suakcilte min thei. Lungdam bawlte, mehawmte, no innkuan tua zah hi. Khem lian le a man thei lianlian ahih cianga mehawm dinga mehphung a kikoih lian ahi. Amah pen tungtuang ang pai in ah, phelkhai khat a sasin salung teng nanga khil om. Bang ding hiam ka cih leh, tungtuang khua om pitek putek khempeuh i sasin salung teng kholh dinga pai hi. Amau khua sang thei zaw ning ci mawk ahi. A tungtuang khua sang gamlai a Suan Dal in thei. A beka thei zaw ci amah man pai a kholh dinga phelkhai khat tawh tawi mawk ahi. Khangluite kizahtakna tua hi. Zu ne le uh nesak masa, sa ne le uh nesak masa, a nuntakna hi ci-in a sin a lung pia tektek, pia tektek. A taktakah a lim pen hi khol lo hi. Zahtak piakna tua ci bawl uh hi. Tuni ei zahtak piakna om lopi. Pate ni khawngte laisak peuh, ka bia dana laisim peuh, sermon peuh, tua ciang hi lel. Ni 365 lakah ni khat bekbek pate pahta, a dangte awlmawh nawn lo. A taktak ci leng June kha nipi 3na bek pate pahtawi ni dih lo hi. Halleluiah. nisimin i pahtawi ding ahi. Nisimin ah pate itna i gen ding ahi. I pahtawina biakinn hisak lo dingin i inn zang hi ding hi. I mothakna mun, i teekpa hi ding, i sungpa hi ding, i pianna, i khua, i tui, i gam, i lei-ah pate ni a bawl dingte hi hang. Tua manin ah ute naute, na nu le na pa zahtak in, tua le na khansau ding hi ci. Tua zahtak cih kammal pen Manglai-ah awna ci a, awna ci a khiatna pen Kawl lai-ah piuh ya me huat ku piuh di ci le. Na nu tunga bawl ding a kilawm bang na bawlna, na pa tunga bawl ding a kilawm bang na bawlna pen awna, tua kammal in lai. Tua ahih manin ute naute aw, nute ni, pate ni kum khat a ni khat bek special a bawlte hi loin, i innsung i bangkua ah, i mothakna munah, ahih kei leh i khua i tui ah, pianna nute pate a pil mana zahtak hi lo, a hauh mana zahtak hi lo, amau pa hihna tawh, nu ahihna tawh, amau hihna tungtawnin zahtak dinga kilawm hi, pahtak dinga kilawm hi, vak dinga kilawm hi cih tel a, Lai Siangtho deihna lah ahi, i nuntakna ahi ding limlim lah ahi, nu tungah i tavuan, pa tungah i tavuan i zawh ding, tua thupi sa mahmah hi. 88, October 17 ni-in ah dam lo ka hih manin ah Tedim ah zato lumin, Tedim pan Zangkong ah kum khat val lumin, 89 November 24 ni-in ah inn hong tung ing. 90 kum October teh gamlai ah ka ciah a, ka pa tungah, "Pa aw, kei lah dam lo khin mawk ka hih manin ah kong ciahciah ding haksa in, an nek khopna khat nei ni. Kammal dang khat in lo ni ci leng bel hong hingvui ning. Kammal dang khat in lo ni ci leng khua le tui tawh ankuang um khopna khat nei ni. Bawng ahih kei leh vok na deih zawzaw teel in," ka ci a. Ka pa'n bawng ci-in ah bawng khat lei-in, khua le tui tawh 90 kum October kha in ah ka inn uah ankuang um khopna khat nei hi. 92 May kha ni 6 ni-in ka pa hong si in ah, a sih teh bel bawng khat mah tawh vui bawl ing. Ka pa si a ka lungkim penpenna pen sermon hi lo hi. Sawl uh duat kuatte le khuai a sih late zong hi lo hi. Ka pa nuntak lai-a ankuang umpih a, ka pa lunggulhna bangin ah khua le tui tawh nekhawm a, a kisialna hankuang sungah keima guat tektek puantung silh, a ngawngmul ciuceu khat, tua silh a a lumkhawm ka muh pen ka pa sih teh keng hehnem penpen thu le late hi. I nuntak sunga i pa tunga i bawl, i nuntak sunga i nu tunga i bawl thupha in hong nusiat uh teh eng hehnem ding ahi hi. Tua in Lai Siangtho bulphuh hehnepna hi lo hang, Lai Siangtho bulphuh hehnepna tawh kilamdang lo nasepna in nang lungkimsak ding hi cih a gen nuam ka hi hi. Tua manin tuni ute naute, Mangte kipahtawina om inteh, Zomite kipahtawina om inteh, Kalate kipahtawina om inteh. Kalate bang U Mang Go Thang in ah, Kalate naupang note in sang kah ding ciang kithawi a, a ngawng ah necktie okin puanlim takah a silh khit uh ciangin ah, a pa khe hong namin, a nu khe hong namin ah sang kah a, hong tun uh ciangin ah a pa khe nam kikin a nu khe nam kik hi ci ahi ve. A lamdan dan. Mangkangte leuleu a ta kum 18 a phak nak leh birthday bawlsak, saya an nekpih, tua kiban kum cing ta teh, na u le zi nei ta, na u le pasal nei inla, na u tun na munah pai thei ta ci-in ah suahtakna pia a, khan tawntung nuvak ci om lo hi amau. Khan tawntung pavak ci om lo hi. Ei pen tua hi lo. Nu le pa'n ta vak, mo vak, tu vak, mak vak. Ei a pen beh khat a kivak hi mai ei. Amau kikhen hun nei, en kikhen hun nei pha lo. Kawlte'n pasal nei leh a pasal in beel a, en pasal i neih leh en va beel hi hang. Kawlta tawh kilehbulh lian hi. Hang tun ciang bel tuamtuam hi ta. Sunglam a beel zong om, maklam a beel zong om. Lawmte'n bangmah buaih ngah zo keng, STB buaih hing. STB bang a hia ci, sungte beel ci bilbel hi. Buaih min ah STB bang om hi. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute gen ding lamdang zong thei tuan keng. Ahi hang pate ni ah pate bek tavuan hisak kei ni. Tate'n tavuan nei hang, nu le pa'n tavuan nei hang. Nu le pa'n a tavuan zo hen la, tate'n a tavuan zo hen la, hi leh tua val a a nop ding innkuan bangkua pa ta om lo hi. Tua manin a ki-it tuah pa ta, a ki-en tuah pa ta, a kivak tuah pa ta, pate khawng mot simmawh thek ding hi lo. Lai Siangtho sungah kigen den a bulpi pen David in ah a ta it mahmah napi in a ta Absalom in a pa simmawh. A tawpna zo dekdek napi in a pa mai-ah amah si in ah a tate tapa teng si in ah gambei, innmong gambei, tua pen a kigen mun mahmah pi khat hi. Pate i simmawh nop hang Pasian pate lamah pang den hi cih i tel ding. Noah a tate khat in a zahmawh dawk, sehsak nuam lo, a tate nih in sehsak. A pa khat lawhte a sehsak tegel thupha pia in ah a pa zahmawh a awlmawh lo pa samsia hi cih Piancil lian 9 sungah om hi. Tua pen a kigen den ahih teh tam gen nawn kei ni. Tua manin ah pate kizo ngei lo. Khangluite in ah mualkhawl masa, vanmu masa ci-in ah a gen bangin a masate pen Kawlte bangin ah galkap tum veve, kupai nambat, amau sang khat a tamzaw na le salam pia lian hi. Kei sanga senior zaw, kei sanga masa zaw hi ci-in ah salam pia lian uh hi. Tua ahih manin ah bangbang bangbang hi ta leh pate ni in ah tate ni tavuan zo ni. Pate in zong tate ni tavuan zo ni. A ki-it tuah pa, a ki-it tuah tapa, a ki-it tuah pa ta i hih ding thupi mahmah ding hi. Paunak i Lai Siangtho simna ah na pianna na pa thu ngai inla na nu a teek ciang simmawh bawl ken. Thuman pilna, thu ngaihsut theihnate lei in, tuate zuakkhiat ding pammaih lua hi. Tua ciangin ah pa lungdamsak ta, a ta tungah pa lungdam ding a, tua ciangin ah bang ci ta. Ta hoih a neipa a ta tungah lungdam ding a, ta pil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. Na nu le na pa kipak nading gamta inla, na pianna na nu lungdamsak in ci-in ah Paunak la pa na kammal om bangmah in, tuni-in ah nu le pa lungdamna tate hi in, nu le pa lungdamsak tate hi in ah, tate hangin ah nu le pa lungdam a, Johan 3-na lian 3 a neu 2 ah, Johan 3-na lian 1 neu 4-na ah, ka tate in thuman thutak a nungta cih thu ka zak ciang a, ka lungdamna sangin a dang lungdamna a lianzaw om lo hi. Johan la pa na cih bangin ah, tuni-in ah nu le pa lungdam ding pen haksa peuhmah lo hi. Suaikhi, suaizungbuh piak kul lo hi. An limtui lim zong piak tangtang kul lo hi. Silh le ten hoih nono zong guat masak kul lo hi. Amau a khasiasak lo, amau a hehsak lo, amau a maizumsak lo, a hoih a i gamtat nak leh nu le pa lungdam hi cih pen kei bulphuh ahi hi. Ka inn vengah Sia Cin Khua Thang, a makpa Lezangte hi in ah, a makpa in ah Sialgawh hi. Lungdam mahmah in ah Sialgawh ni-ah a gen pen bang hiam cih leh, ka makpa in sial hong gawh, ka lungdam mahmah. Ken ka sungte bangmah gawh ngei keng in, bangmah gawh zo lo ka hih teh ci-in ah ken hehsak loh ding ngaihsun lel ing. Ka hehsak loh pen ka sagawh lian pen a ka ngaihsut hi ci. Tua zong thupi sa mahmah ka hi ve. Hehsak kei peuh leng lungdamsak hi lel in, tua pen ka sagawh tang hi ci-in ngaihsun ing. Tua manin ah nu le pa lungdam ding haksa kei. Hehsak kei peuh in a hoih in gamta peuh lehang i nu le pa ei sang na lungdam zaw hi cih ken tua mal tawh ka thugenna hong khum ning ei. Topa na gen kammal a za mimal kim a ding thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam ei.